icabu nyawae, tapi ku namaseki Puang Allah Ta'ala, wedding de mapeddi ku napitakki Puang Allah Ta'ala anu melo ijokkai. Napitakki makkeda aronrong suruga. Kan tu biasa kisah, wettunna mate ro panritae makkoli-koli mapakujeng. Apa iyaro punggawana parampoe tennai rita. Makkeda anak guruna parampoe naseng, "Itako, karo, karo, itako." Tenang, karo naseng koro biasai. Iyaro punggawana ro panrita naseng alena ya masessa. Sessa, kedi punggawata. Sehingga pada saat itu para santri yang melihat gurunya ini terasa ini kelihatan tersiksa, ini mita ko kalau pakai mata. Minta doa kepada Allah, "Ya Allah, appitangngi apa sebenarnya yang terjadi, ya Allah. Kalau tidak, takutnya nanti dena gaga to melo lo massempajang." Magai? Panrita bawangi masessa. Sehingga apa yang terjadi? Masena Puang Allah Ta'ala, tappa tokkong maniro panrita. Magala silalona. Itanani, "Ya Syekh, magi nanti mappakku-pakku tuttu e, jeta e, tutta." Mana se? Aga naseng teppakku karo napitakka Puang Allah Ta'ala yero melo ujokkai. Napitakka suruga. Iyanaro lo ladde na jokka, seddi lo ladde na seddi jokka. Jadi nanti mappakku de, jadi makkawe-kawe loni jokka. Oh, makkuro pale. Sebelah lagi, ternyata iyaro punggawana parampo ero, ipatokko toi. Itanaini, makkeda, "Wah, tennaki seddi guru." Wah, hai, wakkita tawe guru. Ternyata matanre pale anutta. Aga napo iyaro anu de, aga naseng loppo kollika. Kamana naseng sapinna tettenrekka. Kamana gabana tawe pura wale regana mattotto, kamana tenre ulukku na dulle kedo. Jadi, rahasia kematian itu, rahasia ketika kita sakarat itu hanya Allah dengan orang yang bersangkutan yang tahu. Kita hanya bisa menerka, Bapak Ibu sekalian. Padahal ini bisa apa kejadian, apa yang terjadi di situ. Nah, rahasiakan Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, biasakan kita berbuat baik. Dengan harapan mudah-mudahan, kukiro matu pegau deceng nala Puang Allah Ta'ala. Iya. Husnul khatimah, nacappuriki deceng. Nah, makanya amalan yang paling terbaik yang bisa kita lakukan, kata Nabi, persiapan diri kita. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Kata Allah, sininna atakku mateppe'i pada toko ria, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Maka periksa diri kalian, apa yang kalian persiapkan, yekku engkani malaika maut, engkani malaika Israil jemputko, engkana ke persiapanmu, Bapak Ibu sekalian. Mungkin malam ini atau beberapa hari yang lalu atau sehari yang lalu alena almarhum. Dede risseng aleta, besok atau lusa, ini itulah siklus. Rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, atau bahkan siap atau tidak siap, mesti kita siap, Pak. Pak, iyaro amatengeng de' misseng kapan terjadi, narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Makanya persiapkan diri kita. Apalagi kalau mau umur-umur ni, jamettona ti makkeda depa. Nah, ya ti makkeda depa. Iya. A'maru ummati baina sittin wa sab'in, kata Nabi. Umurunna iya ummakku antara 60 dan 70. Kuro mega. Di atas 70 itu kata Nabi makurang tu. Siaga umuruna almarhum? 63 karo. Kurang lebih pappada umuruna Nabitta, 63 tahun. Jadi kumettoro wettu 60, 70 tahun, kumettoro pappojinna malaikat maut. Wih, pada tolena, tolena reke ku pau-pau. Bahasa Fanning, ku mabakka-bakka, nunna metto, esi, nunna metto bakka nonro ero. Artinya mabonyo, antara mabonyo sibawa matedde-tedde, wae, anre na ladde, anre. Kolena pattasangi nomor tatta. Wih. Wih, 50 sera. Nah, makanya minta 60, 70. Wih. Iya. Tapi tentu kita berdoa, kita melo doa betokki. Ya Allah, panjangkanlah umurku ya Allah, nangka upake kasi, nupake mebbu deceng na mega-mega, engka upangolo ku idi Puang. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi 60, 70. Makanya, yekku makawe mettoni, ku apalagi ku tama memeng aja metoni, makanya ini tuh, we. Di magala mau pesan di papan diku. Nah, canya aja la 10 ki. Seandainya ero la 10 ki, na dega, aga selettama rumah sakit, labe no. Jangan mau harap leso lemu. Tapi kan tidak. Malaha ya biasa ro pengonrang, ti mengonrang alena yolo. Engka maladde lasana, engka matoi kori. Tella galakna tapa innalillah. Jadi tenna metto ero lasane, mantaji amat, lalu amat, anu, lalu amat mane bae ro. Makanya setiap saat sediakan diri kita. Nah, sekarang apa yang perlu kita persiapkan, Bapak, Ibu, Ibu? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Ya, masa matinro. Ya. Paressa gare, Bu, aleta. Kira-kira bagaimana? Engka naga. Pariksa engka naga bokotta. Pariksa diri kita juga, dettoga namega tassalatta padatta rupa tau. Itu yang perlu diperiksa. Ya. Maka sebelum itu terjadi, periksalah dulu. Detto gaga mega tassalatta, ipadatta rupa tau. Selalu saya sampaikan, seorang suami, periksa diri kita. Dega na biasa mubelle-belle benemu. Makanya tu wal tanzur nafsu, periksalah diri kita, iko lakkewe, taparessa gare aleta. Detto gana biasa ibelle-belle ibu e. Oh, Ibu, makkeda iyaro gaji, iyaro tama ri rekeningnge hanya 7 juta, padahal 15 juta. Iyaro 2 juta e, tegani iyaro 2 juta e. Niga mubalancai? Aro. Maka periksalah diri kita. Begitu pula seorang istri, taparessa to aleta. Bangsana, Ibu, taparessa to aleta, Bu, detto gana maloppo, detto gana mega dosata ku lakketta. Detto gana biasa igerra-gerra, detto gana biasa ibombe, detto gana biasa ipasellukeng mata. Detto gana biasa ipasempung lekke'na. Detto gana biasa ipakkakkang lekke tengnga benni. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tidak ji. Tidak ji. Tidak ji. Demoro? Iya. Iya, kupi gare bola. Iya. Jadi, tidak boleh. Nah, seorang istri, dena wedding maloppo ladde saddanna dibanding suaminya, Pak. Tapi kan makkunrai nangga biasa maneng iyaro. Ya, ya ko lakkenna tauwe, wah, kessippa. Tamaki Puang bola. Aga le yanu Puang. Kessippa sisenna lakkenna dah. Mana kopi? To beli kopi tu mana? Bali ke musa-musa. Tai, tai. Lakkenna tauwe kessippa. Makanya jangan heran, ye ku warkop di Kota Bone ini banyak suami-suami yang lari ke sana. Jangan heran, Pak. Kenapa? Masempo kuro na makessing pelayananna. Tas-10 mi sebbu. Pelayananna bae kessippa. Ye ku boleh ujaccella tiarengngi de, mana kakassara pa, matengnge toni kan. Nah, jadi makanya jangan heran ada suami-suami itu, ye pa nalesu, aye ku matinro maneng benena. Nappani tu kecce-cecce. Ba mage maraja noko mungkin, tapi de to gai ni pedi. Degaga. Pak ku itu tappa-tappa tak mana dega maneng nawita. Iya, jamaah dimuliakan. Maka periksalah diri kita. Karena jangan sampai kita, apa namanya, yangga ni aleta makkeda aman, aman, tapi ternyata tidak aman. Ya. Terutama perbaiki salat kita, sempajatta di olo budi. Ya, oh Ibu, pada massempajang maki. Oh bapakna, maga-magai massempajang maki. Alhamdulillah. Saya kira masjid taya ke sini, alhamdulillah, Allah besar cerewali. Alhamdulillah. Apalagi kira-kira. Ya. Maka isilah masjid-masjid kita ini. Ya, taliseki masijitta. Karena kata Nabi, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, dega lain sangadinna naseng Nabitta as-shalah, sempajatta. Nah, inilah yang kita peringati Isra Mi'raj, sempajang na cerita. Penting sekali. Ya. Jangan sampai tipegoni pego apa jama-jamang ibadah-ibadah lain, nah, kesempajatta karo-karoang. Nah, itu yang paling pertama diperiksa. Ya Allah, kame mega ladde posana Puang. Upaddeppungenni niga, ubilang niga wa, makkeda ya Puang Allah Ta'ala cina pi tu. Ya Allah, hajjinna Puang iwegana setiap bulan, setiap bulan naik umrah. Kada monri pi itu. Aganna pale yolo paressa Puang, paressa yolo sempajanna. Jadi sempajatta. Yo de metona ga sempajatta mubba ai nakalinolo i Puang Allah Ta'ala. Makanya jokka-jokka isi masjid-masjid kita, Bapak Ibu sekalian, nasaba akkoro mega ladde barakka. Agaro denre soibah. Ipitang appalanna jokka-jokkangenna, Pak. Pak, setiap langkah-langkah kita itu adalah ibadah. Langkah kaki kanan kita itu satu kebaikan. Langkah kaki kiri kita itu adalah hapus satu dosa. Bayangkan, Pak, kuto malala jokka kuro, wih, gana tu appalanna. Seandainya, Pak, nafitakki Puang Allah Ta'ala langsung ro appalanna, engka to kuro muru boloana jokka malacco kuro. Jokka malacco kuro na malala jokka pesiji. Seandainya nafitakki Puang Allah Ta'ala ro appalanna. Iya. Lettuki masijie 27 derajat, ku bola ciddimi. Tapi sekali lagi nasubbu Puang Allah Ta'ala, depa nafitakki, natarongekki, nanti di akhirat kelak nanti nakasi naleng manekki ro 27 derajat. Magai, iye linoe musalemua. Kupi matti wanua mannennungengnge uwareng manekko. Tapi tarolah umpamanya, napallaherekki alena pattalura umpamanya makkeda, "Wahai masyarakat Cerewali, Corowali, terutama warga jamaah Masjid Al Besar, mappammula baja ku mangaribi nigi-nigi massempajang berejama, kullesu matu pada yarengngi golla kessi ta 27 litere'na." Iya. Iyaro massempajakku bolana matu pi patirekko tassilitere'mu. Kira-kira, Ibu? Ibu? Kira-kira engka mopa massempajang bolana? Namu iyaro latona de naulle jokka. Nah, nessa tolo masijie, kena jokka ko, jokka tona tu dah kuro aga, kuro massempajang aga, kuro yang penting engka kuro nyawu 10 ki sibola. Wih, lesuki 270 liter ibu ya. Dangka golla kassi. Tapi seandainya nafitaki Puang Allah Ta'ala, seperti itu bentuknya, Pak. Pasti antri ki masuk di masjid, Pak. Massasa tau. Tapi yang ini, dunia inilah adalah ujian kita. Tapi musti iruntu maneng, Pak. Mega tu matu ri sarimunenna Puang Allah Ta'ala massessekale. Ninappa lo lesu maneng ko lino, aga pi. Sare-are tu ayatna Puang Allah Ta'ala di antaranya, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Walau tara, mendingi mitai, tapi de tu mitai. Pakko matu ero kejadiangnge ko akhirat, tapi ko lino. Tapi seandainya kamu lihat, kata Allah, "Izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim," egana tau pada makkalolo maneng mangolo Puang Allah Ta'ala. "Rabbana absarna," e Puang, uwitani Puang, irita tongenni la, nampi nita tongeng. Katongeng pale iyaseng suruga, katongeng pale ku mega amala, engka malaikat ti dampingiki. Ya Allah, engka tongeng pale, absarna, iritani Puang. Wa sami'na, diangkalingani Puang. Wih, katongeng pale iyaseng neraka. Manengka kalla apa terri pa kuro gora-gora nataro paccallang, katongeng pale Puang. Farji'na ya Allah, farji'na. Kalau begitu ya Allah, farji'na. Palesuki Puang cinampe ku lino. Loko maga, na'mal shalihan, eloni palo masiji kasi. Pokokna Puang, lima wettu pangka masiji. Bahkan nasairo dare'ku naseng loka balo manengka massidekka. Iyaro naseng galukku lo manengka balu iro Puang sidekkangi. Bahkan engka naseng beneku ku bolae. De Puang, loko balu de, de. Wah, Puang. De no wedding balu. Iya. Loka penre tana maraja Puang. Aro. Aro. Lo manaki pasti kasi begitu. Kenapa napitaki? Farji'na, nampa lo lesu maneng, tapi maka Puang Allah Ta'ala hi. De'na gaga laleng. Na'mal shalihan inna muqinun, mateppe napa? We, nappi mateppe. Egana to pangajari wettunna ko lino dega teppe-teppena. Jokka ko masiji, ko tu pada saya habis pole ko ka. De to pakai rissa makkeda niga tu salama. Nakurasa je iya tu matu pake, ika ini, masa matinulu, masa pajale, cede-cede malasa siko. Kate di kukojo ke, itu kujo mita yolo iko, kaya mita he, ita ko pada he, he. Deto na kuwakku tau, deto na kuwano, deto wa puasa, deto na kuwa juma, deto kuwa, tapi ke napuji ka Puang Allah Ta'ala. Dia ukuran begitu, Pak. Tapi bangsana, iya, Pak, mesti masesse matu alemu. Ada orang begitu, toh. Depa ni risseng tega matu salama. Egana to mero tama masiji, dena melo, ceulu ce aja, Pak. Tapi sekali masuk masjid, dah, tappa yolona imangnge nonroi. Mate ni. Iya, liwe jagona. Mate toni apa? Tappa yolona imangnge nonroi. Jadi ada orang begitu, Pak. Bangsana yakin dan percaya, inilah yang digambarkan oleh Allah. Orang-orang yang akan menyesal dan ingin kembali mengulangi lagi kehidupannya, maka dalam cinampe mo Puang. Lona ageso ime Puang malasa de, maka mata de nanya. De gala lisu. Nah, egana to pangajariko bali bolamu, silessuremmu, pattalura kasi, de napaja ko nasapai pada jokka maneng ko masiji e. Aro. Engka Pak Kiai, engka Pak Ustaz di maccarama, de haga-haga. Nampa ko makkukkue, de haga. Maka menyesallah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu sekalian, assempajakki biarpun bagaimana. Artinya, Ustaz, iya maga nakasi, Pak. De nakasi namega bacaku, Ustaz, Pak. Oke, Pak, iya mani seddi namanyameng lo ka massempajang macca mana. Ya, katutu to macca mani lo massempajang, alhamdulillah. Engka moki nakenna kesadaran. Sukkuruki. Jadi magani, Ustaz? Magampang matu, yang penting pakessini olo niatta. Karena itu sebenarnya salat rukunnya kan cuma lima, Bapak Ibu. Saya selalu sampaikan. Ya, luar biasa, timakan mawata sempajang mega baca-bacana, takkalingani. sebagai kesimpulan ceramah kita pada malam hari ini. Lima bawang, aga iyaro takbiratul ihram satu. Asal makkani makkajari Allahu Akbar. Iyaro? Iko merekang silempu tama-tama cedde. Iko rane, nah, silempu do cilinna. Tapi kan kato mapake la. Kato. Kalalo akada. Biasa juga ada kita lihat. Nasussa te monri, Pak. Alena tona imang maneng ke, ittar mattanca-tanca. Allah. Allah. Pak Imam magi na metta ladde. Nasaba upalettu ina yolo iyaro. Ku yolona Puang Allah Ta'ala upalisso, uparape, nappa kallisu memang. Kai kan kessing to alasanna iye. Tasawuf loppo iye. Ya. Tapi aja ni appangewangi ro. Yang penting sempajang ni, yolo Pak bangsa yang pangewangi dega selesai. Penting sempajang ni. Takbiratul ihram yang pertama, yang kedua Al-Fatihah. Ya pala Al-Fatihah. Alhamdulillah bawang. Pak kata tutu dia Al-Fatihah tapi kau alhamdulillah apa lah? Cocok nih. Yang ketiga, syahadat. Masyahadat toh. Keempat, salawat. Yang kelima, salam. Ero lima. Pegoni. Nah. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalagi doa iftitah. Iwa lampe aja nah. Jadi, langsung bawa ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga siko nasa. Degaga pappaboppuku. Qul huwallahu, dewa palai. Qul a'udzu birabbin nas, dega wengngarang. Qul a'udzu birabbil falaq, liwe rekke ustaz. Wal asri, wallupai ustaz. Aga pale nase? Degaga. Yekku degaga, waladdallin, amin, Allahu Akbar. Jadi, yekku purani waladdallin, ku dega pappamuttuta, tappa langsung bani roko. Makanya tu katu imang, yekku mappamuppuki dada ulle pattujui dua laleng. Sullei tu pappamuppue ye mapalae. Ayarega tappa roko bawanni. Jana ti makkeda de tennuruntumu. Nulangi si. Makkeda to kuliah, detto mulle runtuka. Makkeda to de uruntu ko nasa de mulle runtuka. Paye ko kuliah metto massu buda de metto tu le runtu. Engkana tu carita to. Ceddi tomatoa, de to macua malolo, pappada pettalura reke. Lolo. Magerta-gerta manis-manis makku tero. Iya. Napadanni benena, "Makna, lona massempajang matu." "Iya, Imang." Wih, raddu pa benena. So, ya Allah. Nakenna toni pammase kuata. Tellu mani anana nappa lo massempajang. Wih, pua, pammase loppo tu kenna ka, pua. Senna mangaribi. Kan ero. Tapi macca mato, biasa mato makkalinga ceramah, karena yekku rakaat pertama itu ku mangaribi itu paling afdal itu adalah qul ya al-kafirun. Yekku rakaat kedua qul huwallahu. Nah, napake gunani, Pak, dissengan. Makessing saddanna. Allahu Akbar. Wah. Tappa makkeda meni benena, "Wih, bapakna. Ittaku mukala-kala, kessinna bale suaramu na. Nampi takabbere liwani kessing wakkaling." Nabacani alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tari benena, Pak. Anakna lagi ero tellue tisibici-bici. Ka, de, de, de. Kessing pa suarana bapak. Makkeda aja ti manenna, de weddikki manenna massempajang ki. De wanenna makkutana maka. Kasi dua tellu lice anak-anak. Cibi-cibi. Waladdallin, amin. Makkeda maneng monri anak-anak. Amin. Nala ni, nala pakkena-kena saya kuliah. Na de nakena darasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya lakum. Nafali memeng. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Makkeda benena, "Wih, sadar toni lakkekku. De nalo palettu'i." Loi Hayati ro bacana nanu ladde seddi kuliah. Ku narafi si ro kada, "Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidun," pole tari bene so, sadar tu. Iya mani na sadar benena makkeda, "Pusa lakkenna yolo, ekka pitu mani timattu diri mappakkue." Makkeda, "Pusa kapang bapak ayo, bapakna yolo." Jadi makana narapi, "Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud." Makkoni benena, "Lakum." Lakum. Lakum. Nasambuni. Lakum dinukum waladdallin. Salah si. Makkeda si nana'na monri, "Amin." Pada pusani. Makkeda sempajang aga de ijama, depa nengka torroko, ekkedani makkami monri nana. Nappa makkeda kissa laini. Ya. Tapi de, makkeda de. Tappa nangkalinga nunengngerasi makkeda de, upalecce bawani pale de nulle runtu. De pale sala ni jadi. Malani pappamuppu. Pak guru TK mato pappangaji ku bali bolana biasa nangkalinga anak mangaji koro iyanaro. Na iyana nabaca di pappamuppunna. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda ana'na monri, "Bapak, ikra dulu ya tu." Salah si. Wasaiya tapparoko bawani ku de issengi. Mantaji masalah bawami tu matu jamaah sekalian. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, akapala-akapala. Kita mesti di rumah, ya, yang memang koncoe, inna a'taina wal asri atau qul huwallahu, yang penting ada. Pak, kumakku magani. Nah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi torokona, Ustaz, desi wa pula baca-baca dan rokoe, aja nah. Itu sempajang, Pak. Jadi boleh kita ruku, de dibaca. Tapi ku agurunna Nabitta ku rokoki, pakessingi anunna lekketta. Jadi ku ipatada we mappakkue, de nabuang anu de. Artinya mallempu, nappa ero pakkitatta, kuro melo isujukie. Maka to tu tonroko sangindo jena tira-tira tangnga. Si, uce-uce indo jena. Oh, bonyo indo jena. Bonyo tu papa galuki kasi. Iwei onroi. Ja, ita iyaro lo isujuki. Degi baca, ndak ada masalah. Sujud bawang ni. Ustaz, magana mettaku sujud mappakko sa iko ni. Namun ko mabbenni. Paling teguh baca. Iya. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud, Ustaz. Aga ina seddi to gawa apala baca-baca sujud aja na. Jadi itu sempajangnge, bah, luar biasa tuh, Bu. Jadi aja na ko de to sujud kiri baca, ndak usah, Pak. Ndak usah. Tapi jasa kato biasa to ero sujud matinro si. Sempa si matinro. Tettong ni tauwe kemalam pakkuro. Terutama ibu-ibu tu ku mattarawe tu. Ku mattarawe 10 terakhir Ramadan itu biasa mega lempa tu. Mati, baik moto mana te kamu pi lempa le matinro. Bagaimana tidak tidur na akkuelei nageso mabbeppai. Mappamula tette 9 nabeppa lettu araweng. Mata na cakkarudduki konni. Bosa iya aja na mabbeppa libawane ko tokoe. To, na iya tu dega rennu-rennukku ti ko ibu-ibu e tu mabbeppa untuk yanre ku Ramalang, magai. Awe, Tette beppa mangu yanre di lakkaiye. Mana? Karena tekku he. Beppa mangu nasa, karoi, karoi. Mangu nasa, anna jai. Anna jai. Kamana ni kero? Beppa polo-poloe. Beppa compingnge. Beppa kerue. Malotongnge. Weh, lebat tu, cek. Ajana, lo iparo polisi ro. Pokokna, asal makannya pokokna aja bawang no. Tapakkada bawang no. Ya, upaji metto kumangi mawangi-wangi. Woi, Bu. Detto ga biasa panre beppa mangu lakkenna koe. Iya. Jana. Jana mabbeppa. Elli bani ku tokoe. Ku tokone tu manessa makessing maneng. Ega rennu-rennunna tu rani tu mabbeppa, degaga. Termako lesi utara ku labari. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi sujud ki, jada. Tudaka ustaz, de tegu baca. Ndak ada masalah. Jadi ku tudaki tu masuk aja. Ndak apa-apa, tidak ada dibaca. Ammekkoni bawang. Magani pale ku tumattaiya ka ustaz. Jana. Kuda ya pala taiya jabana. Apa le baca? Yang penting bawang muapala maga syahadae bah. Salawat bah. Ayana ri ku mau baca. Jadi ku majjello ni mattaiya atau langsung baru kada. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Iyanaro bawang baca. Kuburani ero, kulaleta massempajang, langsung ni mabbere selleng. Tapi yekku makkacoeki ki mange, tunggu imam sampai salam. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, magasi? Nasedde walu balik kana, balik kiri. Magai? Engka bombekku. Tak marejji to tu ku engka bombe, Bapak Ibu sekali, sideppeki massempajang. Bayangkan tappa siduppa matai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Bah. Sabata lo luttu messu. Bolehkah tidak balik kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Boleh. Karena itu sunnah nami ro. Ye wajibna. Kanangnge. Jadi ro. Jadi takbiratul ihram, alhamdu, sahada, salawat, salam. Genne'ni sempajang. Pegau'ni, selesai ni urusan. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, degaga laleng sebenarnya de tu massempajang. Assempajakki supaya engka wedding nangkekeki Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, tadi kapang, saya, sebelum saya tutup, ada pesan untuk keluarga yang ditinggal, terutama keluarga, anak, atau saudara, atau sahabat kita semua juga. Enero almarhum mangolo Puang Allah Ta'ala, de naweddikki makkeda selesai ni urusatta idi. De nawedding. Urusan orang hidup terhadap orang mati itu besar, Pak. Nasaba iya tu to mate de napaja naddennuang amala pakkiring pole ri tutuoe. Ya. Jadi kiri-kiringi apa yang perlu dikirimkan? Pertama sedekah, asidekkangi almarhum. De nama sia-siagi. Ku kepala di nataro 10 juta, bage ni ria. Talo ya jelas di baun ro. Umpamanya pertama ni, umpamanya kepala besar 2 juta. Iyaro 2 juta talo memang ni, ta 100 sebbu, 200 sebbu, 50 sebbu. Pokoknya pamegai masiji. Kenapa? Allah tidak melihat banyak atau sedikitnya, tapi Allah melihat keikhlasan kita bersedekah itu. Jadi siagi-siagi tau kuro massempajang pegau deceng kuro masijie, pura yonro massidekka, engka to tawana almarhum. Toh? Itu serah sedekah, satu. Yang kedua, doakan. Doakan setiap salat minimal Al-Fatihah. Atau bahkan makkedai agamata, yekku engka wettutta, siarai kuburu'na. Siarai kuburu'na. Karena orang yang mati itu pada dasarnya senang, bahagia kalau dikunjungi oleh orang yang disenangi, yang disukai sewaktu dia masih hidup. Pamanya engkana sipoji ladde ke to massaba, ke poro poji ladde. Patirengngi korona jokka massiara kuburu, napoji ladde. Nita ga ustaz, nita tu. Nangkalinga ga, nangkalinga tu. Karena kenapa? Roh itu tidak mati. Makanya Nabi setiap malam Jumat, tijokka siarai keluargana, benena Khadijah, sahabat-sahabatnya setiap malam Jumat tengah malam. Ya kuloki makkacek sunnahna Nabitta massiara kuburu, tette 2 tengah bennie, wenni Jumat. Ya, siapa toloki makkaceri Nabitta? Ya. Karena kenapa? Ternyata itu ada riwayat mengatakan bahwa ternyata roh orang yang meninggal itu akan kembali setiap malam Jumat di mana dia dikuburkan. Jadi kuloki siruntu, Ustaz, bodda adika kula toko, jokko napa di Jumai. Laleta kia, siruntu ki tu. Nangkalinga Ustaz, ba nangkalinga tu, pa Nabitta lagi makkada, kuttama ko lalenna pakarang kuburu e, abbere sellekko. Nangkalingana mi tu tomatewe, nasuroki Nabitta mabbere selleng. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Nangkalinga tu. Cuma kita tidak dengar ketika dia menjawab salam kita. Pak matenna ero na yangkalinga ero. Maga kejadian. Assalamualaikum ya ahlal kubur, tappa massa mamana pila. Waalaikumsalam. De gaga. Tappa le mana ceri. De gaga selesai pa anu, siara kubur. Nah, itu. Cuma dia yangkalingai, tapi dia dengar. Makanya jokka ki siarai. Napoji ladde, Pak. Poji dia senang itu. Hadirin sidang jamaah Konakapa, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, marilah kita kirimkan, ikhlaskan suratul Fatihah kita untuk alena almarhum. Mudah-mudahan kekasih napake mangolo Puang Allah Ta'ala, napake maddarari ro Puang Allah Ta'ala, nalolongeng asalamakengnge, na tempat yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila almarhum. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, sebelum saya kasih kepada Aleng Petta, loka makkampanye. Aro YouTube dua ro. Tapi ini setengah agak na YouTube Pak Ustaz Akmal ya. Pak biasa ku buka juga, tapi sudah banyak saya anu ya subscriber. Biasa saya nonton juga anunya. Kalau saya masih beberapa bulan yang lalu, masih sekitar 2-3 bulan lah. Nah, kalau ki mita iyaro khusus ceramahku, nah, itu sudah ratusan juga di situ. Bisa kita buka yang punya HP, ya, tapi kepatu data, Budi. Tapi dia tuh nanre data ku di anu, Kak Dewa, dia nampak nanre pulsa. Ya. Caranya bagaimana? Buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Jadi disambung itu, Hermanto Arase. Engkana tu matu cumpa koro foto, mapance songkokna. Engkana tu yawana makkeda subscribe. Nah, tapecce ni ero. Nah, maka muncul semua ceramah-ceramah saya. Setiap saat ku lewu-lewu kiloki balik mana. Termasuk apa yang saya sampaikan pada malam hari ini bisa nanti kita saksikan. Kita mana untuk tappa tak koro pada baca-baca mana. Kali ketemu kak biasa kasih hadir wettuna mati alena Pettaya. Itu nanti. Alena juga ada Akmal 01 kalau nggak berapa. Akmal Bugis. Ya, bisa nanti juga kita Akmal Bugis, nanti akan muncul juga itu, bisa juga subscribe di situ. Jadi bisa nanti ini. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.